Сегодня нашим гостем станет профессор Института языков и культуры народов Северо-Востока Российской Федерации Евдокия Михайловна Поликарпова. Евдокия Михайловна Поликарпова родилась в 1950 году в селе Акана Нюрбинского Улуса. Окончив Мархинскую среднюю школу, поступила в историко-филологический факультет Якутского государственного университета в отделение якутского языка и литературы. После работы учителем в Намском Улусе и научным сотрудником в якутском филиале научно-исследовательского института национальных школ РСФСР прошла аспирантуру в Москве, где защитила диссертацию на тему «Выразительное чтение как средство понимания и освоения произведений родной литературы учащимися четвертых и шестых классов якутской школы». Позже, в 2000 году, в диссертационном совете Московского педагогического государственного университета защитила докторскую диссертацию на тему «Специфика методики изучения родной литературы в якутской школе». Евдокия Михайловна – автор учебников по якутскому языку и литературе, которые удостаивались наград в российском книгопечатании. Автор пособия по методике преподавания культуры народов Якутии, а также ряда монографий и статей, внесших существенный практический вклад и продолжающий помогать учителям родного языка и литературы по всей республике. Сфера научных интересов Евдокии Михайловны – методика преподавания литературы, проблемы творческого чтения, духовность классической литературе. Сегодня она доктор педагогических наук, заведующая кафедрой методики преподавания якутского языка, литературы и национальной культуры Института языков и культуры народов Северо-Востока России Северо-Восточного федерального университета. Евдокия Михайловна эн бэйэн оҕо сайдыытын, ааҕыытын туһунан наар үлэлиигин бу. Ол туһунан кэпсээрий, тоҕо талбыккыный бу суолтаны? Сөп чэ, махтал ити буоллаана туох мин хакатун бүтэрдэм ди. Оскуола үлэлии баран баранмын уонна ол инниттэн даҕаны уопсайынан ити ааҕыыны, хоһоонноохтук уусураннык ааҕыыны, театры наһаа интириэһиргиир уонна онон эдэр сылдьан бэйэм эмиэ дьарыктанар этим. Вот, ол сылдьаммын ол оскуолаҕа тиийэммин театральный студия тэрийэн Намҥа оҕолорум бүтүннүү оскуола бүтүннүү театр буолан хаалбыппыт. Сорохтор уруһуйдьут, сорохтор көстүүм туохтааччы, бүтүннүү отой театральная школа курдук буолан хаалбыппыт. Оҕолорум оттон билигин уже сааһырбыт кырдьаҕас дьоннор эһээлэр, эбээлэр уонна өрүү ол этэллэр Евдокия Михайловна биһигини умнубаппыт диэн биһиги туохтуубут диэн ити искусство күүһэ тиҥҥэ сытар. Онтон дьэ бу аспирантураҕа баран бараммын Москваҕа туох диэн толкуйдаан руководитель бар наһаа үчүгэй киһи Полозова Тамара Дмитриевна диэн профессорга түбэһэн баран ыйыттахтара дии ыйыт кэпсэттибит ону тугун тирэһиргигин диэн. Дьэ ол дьиҥнээх науканан дьарыктанар дьоннор темаҕын ыйыталлар. Эн өйгөр-санааҕар, дууһаҕар туох баарый диэн. Ону Тамара Дмитриевна мин бу театры даҕаны, театр школа туһаныахха сөп диэн көрөбүн, хоһооноохтук ааҕыы выразительное чтение, ону уруокка төһө баҕарар туһаныахха сөп эбит диэн, ону наһаа үчүгэй диэн ол выразительное чтениенэн кини миигин дьарыктаан, да үрдээн интэриэһинэйдик үс сыл үлэлээммит ити хоһооноохтук ааҕыыны уруокка литература уруогар саха литературатын уруогар хайдах туһаныахха сөбүй диэн онно кандидатскай оҥорбуппун. Онто салгыы манна кэлэн үлэлээн хамсаан киирэн бараммын ити темам маннык сайдан-сайдан үлэлэтэн студеннары оскуола оҕолорун кытта үлэлэтэн бэйэтэ туох сыыйа баайы ото доктор тугар тематыгар таххан кэлбитэ. Ити үрдээн интэриэһинэй уонна кырдьык этэргэ дылы киһи олоҕор табыллыы диэн мин этиэхпин сөп. Бэйэм илдьэ сылдьарбын ону хайыннардаам дии. Онтон выразительное чтение тоҕо нааданы суолтата тугуй? Тоҕо мээнэ му бэйэм бэйэбэр олорон эрэ ааҕарым эмиэ баар дии. Сөп ити үрдээх интэриэһинэй эттиҥ туохха нааданый диэн бэйэҥ маннык мээнэ ааҕа-ааҕа олордохпуна эмиэ айымньыны ааҕабын. Ол гынан баран эн оннук ааҕаргар сюжетын өйдүөҕүҥ, ханнык геройдар баалларый, туох быһылаан баарый, аһа, дьоннор хайдах кэпсэтэллэрий эҥин диэн курдук чэ үһүрүн ханнык проблемалар баалларый эҥин диэн өссө барыаҕыҥ. Уонна то билиҥҥи литератураны үөрэтиигэ оскуолаҕа хомойуох иһин тинтэн тэйэ иликтэр, харааныттан. ырытан ол проблемата тугуй, темата тугуй, ханнык ньымалары суруйааччы туттубутуй эҥин диэн ити уус-уран айымньы тас өттө. Тас өттө. Онтон мин хоһоонноохтук ааҕынан дьарыктыыр буоллахпына, айымньы иһигэр киллэрэбин. Вот ити туһунан холобура түҥ былыргыттан түҥ былыргыттан Николай Александрович Рубакин туһунан билэр буолуохтааххын. Бу нуучча уһулуччулаах библиопсихолога. Кини үлэлэрин миэхэ ол халайааччым аахтаран мин онно үрдээҕин тирэҕирбитим. Киһи уопсайынан ордук оҕо көннөрү оҕо олоҕу иэйиитинэн ылынар диэн, эмоциятынан, иэйиитинэн, духовнаһынан ылынар диэн. Ол тугу биһиги таба тайаннахпытына оҕо интэриэһиргиир литератураны, онтон ону кыайан таба туһамматахпытына, ол тугу кини иэйиитин кылларын кыайан тардыбатахпытына, биллэн турар, кини били уус-уран литератураны көннөрү олох хартыынатын эрэ курдук ылынар. Онтон иһигэр киирдэҕинэ, ол иһигэр киирэрбитигэр биһиги уус-уран айымньы хас биирдии тылын диэн эппэппин, ордук суолталаах тылларын ис хоһоонун, уйулҕатын, иэйиитин, бу суолтатын үрдээх дириҥник хаһан ырытан оҕолору үлэлэтиэххэ сөп. Ону ким оҥороруй? Хоһоонноохтук ааҕыы методиката онон дьарыктанар. Ол иһин ити хайысхаҕа арааһыттан мин барбытым буолуо уонна билигин даҕаны холобура студеннар да кытта үлэҕэ итиҥҥэ сүрдээх улахан болҕомтону уурабыт уонна оҕолор бэйэлэрэ сэргииллэр бу хоһоонноохтук ааҕыынан театр искусствотынан киһи күүскэ сайдар эбит диэн. Оттон уопсайынан туйара. Бу ааҕыыны мин хайдах көрөбүнүй? Ааҕыы, ааҕыыны сайыннарыы, ааҕыынан иитии бу киһини иитии диэн. Билиҥҥи, холобура, Россия чулуу үөрэхтээхтэрэ диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук ити Татьяна Владимировна Черниговская диэн Санкт-Петербург университетыгар мэйии секторыгар диэххэ мэйии секторыгар уонна когнитивнай психология кафедратыгар үлэлиир улахан профессор баар. Ол отой саамай сөпкө уонна бу кэскиллээх баҕайдык отой этэр эн мэйиигин аһатыахтааххын диэн. Ол студеннары кытта үлэлиир мэйиигин аһатыахтааххын, ол мэйиигин тугунан аһатарыҥ эптэ эн харсыҥҥыгын оҥорор диэн. Эн мультиктарынан, эбэтэр ити дешевый ол бу бульварнай кинигэлэринэн да, эбэтэр ити эстрада улустарынан эрэ эн интириэһиргээҥҥин ону зрелищно көрөн таххар буоллаххын, оттон миигин онно олордоҕун дии. Онтон эн чахчы хайдыаххын баҕарар буоллаххына, чахчы туох эрэ кэскиллээх уонна толкуйдаах, дьоҥҥо туһалаах киһи буолуоххун баҕарар буоллаххына, Атын серьезная литератураны ааҕар буоллаххына, нуучча классикатын, бэйэҥ литератураҕын, классическай литератураны, фольклоргун билэ сатыыр буоллаххына, ону ааҕар буоллаххына, эн өйүҥ-санааҥ, ол эбэтэр мэйииҥ программата оннук барар диэн. Ити хаама сөптөөх этэ. Ити туһунан биһиги Холобура, студеннары кытта чинчийэр бэйэбит лабораториялаах билин ол лаборатория суох буолан баран, ону халга эмиэ үлэлиибит. Бу биһиги ааҕааччыны ааҕыыга оҕолору хайдах илдьиэхпитин, тиэрдиэхпитин сөбүй, интэриэстэрин хайдах көтөҕүөхпүтүн сөбүй диэҥҥэ үрдээх интэриэһинэй баа дипломнай үлэлэри, даже кандидатскай үлэлэр көмүскэммиттэрэ. Онтон билигин бу кыһалҕалаах баай кэҥ олороммут оҕолорбунаан экран нөҥүө көрсөр буолан Итин үлэбит хайдаара туохтан хаалла, сылааппатыйан хаалла, мөлтөөтө диэн отто этиэххэ наада. Оттон бу кэм кэрдии аастаҕына үлэбит отто тиллиэ дии саныыбын. Уонна дьэ учуутал киирэр. Учуутал киирэр, кыра кылааска эмиэ киирэр, орто сүһүөххэ эмиэ киирэр уонна айымньыны ааҕаллар уонна ис хоһоонун кэпсэтиинэн ыыталлар уруоктар. Итинтэн биһи таххаһатаабыппыт ыраатта. Онтон кэлиҥҥи кэмҥэ ити университекка халаатыгар үөрэммит оҕолор итинтэн иһин балачча таҕыстылар, ону 100% таҕыстылар диэн этэр кыаҕым суох. Кинилэр бу когнитивнай, ол эбэтэр толкуйдаахтык да бэйэлэригэр сыһыаран киһи уйулҕатын, литературнай герой өйүн-санаатын эрэ буолбакка кини переживаниетын, эмоциятын, иэйиилэрин эмиэ ырытан ол айымньы суруйааччы суруйбут тылларын ырытыынан онно тиийэллэр оччоҕуна үрдээх интэриэһинэй. Ону оҕолор бэйэлэрэ оннук ааҕыы барар буоллаҕына бэйэлэрэ да билбэттэринэн бу суруйааччы тылларын уус-уран герой араас санаатын оонньооһуннарын, иэйиитин, үөрүүтүн, хомолтотун, ырыатын, ытааһынын бэйэлэригэр кээмэйдэнэн көрөллөр. Дьити үрдээх күүстээх дьайыы. Бэйэтигэр киһи бу араас дьон эмоциятын, иэйиитин бэйэтигэр мээрийдэнэн көрөр эбит буоллаҕына, ол аата кини итиҥҥэ уже хайдах эрэ прививкаламмыт курдук ити вакцина дииллэр ол курдук прививка эмпатиялыаҕын эмпатия диэн таһаамы сөпкеттин сопереживание диэн эмпатия ахпакка эрэ бэҕэр маннык мин мин маннык ситуацияҕа хайдах гыныам этэ диэн да тугу токкуйдуом этэ диэн Дьэ ол туһун бу отой мин хаҥаны этэ олорор буолбатахпын. Хомойуох иһин нуучча классическай психологиятыгар даҕаны, классическай педагогикатыгар даҕаны, Ломоносов ити красноречиетыгар даҕаны ити туһунан үрдээх күскэтиллэр. Ити туһунан Рубакин үрдээх улахан психология книги и читателя диэн улахан үлэлээх монографиялаах. Ол онтукайбыт хайдах эрэ сүтэн симилийэн туоратыллан хаалбыт курдук улаханнык үлэҕэ туһаныллыбат. Онтон ис дьиҥэр билигин ити Санкт-Петербурга библиотекаҕа Нина Ивановна Тихомирова диэн бар. Ол үрдээх күүскэ Рубакин уонна Выгодскай теорияларынан ааҕыыны тэрийэ сылдьар библиотекатыгар. Оттон билигин эмиэ син биһи курдук эмиэ хайтарбыттара буолуо. А так бу икки сыл ынараа өттүгэр тугунан кини бэйэтэ суруйарынан интервьютунан даҕаны көрдөххө кини тугар библиотека онорог элбэх оҕо сылдьар оҕолору наһаа үчүгэйдик ыллатар үөрэтэр үлэлэтэр айымньы хас биирдии тылын ырыттарар онон ити үрдээх күүстээх күлүү ситиҥҥэ сылдьар Выгодскай Лев Семеновичтан бары билэҕит кини сүүрбэ хас сыллаахха диэн психология искусства диэн эмиэ монографическай үлэлээх. Ол монографиятыгар үрдээх үчүгэйдик урулла сылдьар уонна биирдиилээн айымньылары үрдээх дириҥник ырыппыт. Ити Тургенев Аситын иһин барытын психологическай ол аата кинилэр ол геройдар психологияларын эрэ диэн буолбакка бу маны биһи хайдах көрөммүт оҕоҕо тиэрдиэхпитин сөбүй диэн туһунан ырытан биэрэр капитанская дочка эҥин диэн оннук көрүүлэр онно этэр оҕо оҕо эрэ диэбэппин диир өссө киһи эмоциятынан олорор диэн тыйара киһи эмоциятынан олорор диэн ити хаамай сөптөөх онтон биһиги бу туохпутугар итинник көстүүнү хайдах эрэ сүүрбэһис үйэ Чэ, мин бэйэм биоһон, үүрбэһис ийэ биоһон сылыгар ровно тохсунньу бастакы күнүгэр күн сиригэр түспүтүм да, кэлбитим. Вот. Онтон даҕаны буолбатар бу алтыону сеттуону сыллартан отой атын хайысханнан бу педагогика хайдан барбыт диэн этиэхпитин сөп. Онтон ол гынан баран Биирдиилээх маннык арыйан көрдөххө, Василий Александрович Сухомлинскайга ити Выгодскай теорията, ити Рубакин теорията үрдээх үчүгэйдик систэнэн ааҕыыны тэрийиигэ, оҕону иитиигэ отой күүскэ сурулла сылдьаллар. Курдук «Сердце отдаю детям» уонна «Рождение гражданина» диэн үлэлэри мин студеннарга аахтарабын. Бу сэбиэскэй педагог диэн ыйытыы үөскээтэҕинэ Ол аата туох диэн этэр быһыыгытый, оннук диэн буолбатах оҕолор. Эһиги ити советскай, советскай кэмҥэ үрдээх элбэх тугу булуоххутун сөп өскөтүн ааҕар буоллаххытына диэн. Чахчы педагог буолабыт диир буоллаххытына Сухомлинская суох. Эһиги кыайан педагог буолбаккыт уонна кини искусствоҕа сыала тугу главаны айыр, айар, э, анаан суруйбут ол рождение гражданина диэҥҥэ. Бу творчество тугу биэрэрий? музыка тугу биэрэрий, бу уруһуй тугу биэрэрий, бу коллективнай художественный творчество тугу биэрэрий диэн ити барыта бу киһини иитэр диэн өйдөбүлүн үрдээх үчүгэйдик отой этэргэ дылы тонкай байдык диэн туох диэххэ сөбүй наһаа киһини итэҕэтэр гына үрдүнэ хаба быраҕан буолбатах үрдээх күүскэ арыйар так онто уус-уран айымньы суруйааччы суруйда Бу кинигэ буолан сытар. Кини онтон тэйэн хаалар. Онтон ааҕааччы, ааҕааччы дьэ ити кини айымньытын ааҕарыгар отой атын поляҕа. киирэр. Хуруйааччы көрбүтүн, хуруйааччы ырыппытын, хуруйааччы сыаналаабытын курдук эбэһээт көрүүгэ тиийиэхтээх диэн буолбатах эбит. Вот. Тиҥэ ким ол Рубакин даҕаны ким Левидов диэн литературовед бар олорон ааспыта автор образ читатель диэн улахан кинигэлээх монографиялаах ол онно көстөрүнэн даҕаны этэр бу автор уонна ааҕааччы кинилэр тус кэпсэтиигэ киирэллэр диэн. Ол аата мин студеннарга эмиэ этэбин, ол аата эһиги Өксөкүлээх ааҕаргытыгар, Алампа лирикатын ааҕаргытыгар, Алампа драмаларын ааҕаргытыгар, да, Далан романнарын ааҕаргытыгар, Семен Данилов поэзиятын ааҕаргытыгар, Варвара Потапова хоһооннорун ааҕаргытыгар эһиги ити дьону кытта кэпсэтэҕит. Кэпсэтэллэр, кэпсэтэҕин. Өскөтүн эн кинилэр өйдөрүгэр-санааларыгар тылларын ис өттүгэр, ону ити подтекст диэн ааттыыллар, ону биһи сахалыы тыл, уус-уран тыл ис номоҕо диэн этэбит. Вот, ол онно киирэн ааҕар буоллахпына, эһиги кинилэри кытта кэпсэтэҕит Тоҕо диэтэххэ, холобура, ити Семен Данилов «Саха хаҥата» диэн хоһоонун ким да хоруйбатах кини хоруйбут. Кини өйө-санаата, кини дууһатын, сүрэҕин ыарыыта ити хоһооҥҥо бар. Кини миигин таптыыр, алгыыр, ыраас сырдык дууһалыыр диэн кини төрөөбүт тылын этэр. Ити хоһоон хас биирдии тылыгар киирдэххэ, төрөөбүт тылын миигин таптыыр диэн. Вот итинник өйдөбүлү биһиги кыайан иҥэрэр кыахтаахпыт да бу бүгүн оскуола үөрэнэ сылдьар оҕолорбутугар хайдах иҥэриэхпитин сөбүй? Ол биллэн турар учууталтан тутулуктаах. Уонна улаханнык да ыар түгэнигэр төрөөбүт тылгыттан абыралы булуоҥ диэн баар эмиэ Хэмэн Даниловка. Ол абырал диэн туох ол тылаахтылый? Билиҥҥи оҕолортон ыйыттахха Уолтатын да өйдүөхтэрэ суох. Ол онно кинилэр буруйдара да буотах, уонна онно били төрөппүттэри буруйдааһын эмиэ оччото суох. Билиҥҥи глобальнай бу алдьатыылаах отто глобализация барар турар. Биир өттүнэн үрдээх оттон олох хайдар. Иһиккин да хуйбаккын, муостаан да хуйбаккын. Да, хотору аспытын астоту билигин астыыр даҕаны диэххэ. Ол аата буолла мин студеннарбар эттэн туохтубун. Ол аата бу туох технология отайынырык биһи олохпутун прогрессирует диэн. Вот. Ол гынан баран кини биһи дууһабытын сиэһуохтах. Дууһабытыгар киириэһуохтах. Кини биһигэхэ отой студеннары күллэрэр идэлээхпин. Кини биһиги хамначчыппыт диибин. Дииллэр ону. Да, да, хамначчыппыт то диэтэххэ мин оннугар мин сулгаам, иһиппин сууйар, муостабын сууйар, таҥаспын сууйар, мин ону били хомуйан ылыахпын эрэ сөп диэн курдук да. Ол курдук холобура аны этэллэр дии аҕыйах сылынан даже кими кытта кэпсэ роботы кытта кэпсэтэ олороргун дуу киһини кытта кэпсэтэ олороргун дуу билиэн суоҕа дииллэр сөп да ну такое может быть ити маннык роботы роботына сылдьаллар онто киһи курдук буолуохтара диэн этэллэр оннук ол ити эрэҕэ бар оннук глобальный туохха олороммут биһиги тылбыт ото күнтэн күн эмчирээн иһэр ити глобальный технология глобальный сыһыаннар лексикалара тылбытын үтэри үтүрүйэ тураллар онто кылааппыт ханна сытарый биһиги литературабытыгар бар биһиги олоҥхобутугар бар биһиги классическай литературабытыгар бар ону итинник иэйии нөҥүө иэйэн-куойан толкуйдатан ону ырыттарар ол аата когнитивный те методика диэн ааттаан эрэбит биһиги үлэлиир буоллахпытына оҕолорбут хас эрэ бырыһыаныгар тиийиэхпитин сөп диэн өйдүүбүн мин. Уонна то интэриэһинэй баҕайы туйара ити араас тугу билигин киһи хантан баҕарар булан ааҕаҕын Кытай норуотун култууратыгар интэриэһинэй баайыны булан аахпытым уонна кырдьыктааны диэн санаа үөскүүр. Ол буола тугуй диэтэххэ, то былыр-былыргыттан ити императорскай туох диэххэ сөбүй? Император тугун Советниктара диэбит курдук. Советниктара эҥин диэбит курдук чиновниктарын эҥин талалларыгар били кастовай тугу отой тутуспат. тар этэ диэн хоруйаллар кытайдары. Онно талааннаах киһини булан ылаллар этэ диэн. Ону дьэ хайдах тугунан ол булан ылалларый диэҥҥэ маннык диэни холобура билиҥҥи кытай философа хоруйар. Ол була бастатан туран кинилэр ол чиновник гыныахтаах киһилэрин Кытай былыргы устуоруйатын уонна литературатын төһө билэрин чинчилииллэр эбит. Ол норуотун устуоруйатын уонна норуотун духовнай өйүн-санаатын билэр киһи, биллэн турар, норуотун тугуттан иһиттэн таһыгар таххан барбат уонна кини сырдык үйэлээх холобура санаатын идеалларын диэххэ сөп, өйдөнөр буолар туһугар идеалларын тутуһар буоллаҕа дии. Сөбөбүт дии санаатым. Ону онтон иккис тугу бирибиэккэлииллэр эбит Иккис бирибиэккэлээһиннэриттэн наһаа соһуйдум, маҥнай тоҕо итинник баҕайыный диэн. Онтукайым буоллаҕына кинилэри эн туох айар дьоҕурдааххыный диэн. Аха, хоһоонно ай. Айаҕын да хоһоон. Музыканан дьарыктанаан дуу, тугунан дьарыктанаан дуу, уруһуйунан дьарыктанаан дуу диэни ону бирибиэккэлииллэр эбит. Оннук ол киһиэхэ оннук туох даҕаны творчество айар үлэ көстүбэт буоллаҕына тоһаарбахтааһыҥҥа тиэрдэллэр эбит ону тоҕо гыналлар эбит диэни ол философ даҕаны уонна толкуйдаан көрдөххө ки айар кыахтаах киһи Бэриллибит туоһа ол иһинэн хаатыйаланан олорбокко, ол айар кыаҕынан, дьоҕурунан кини таһыгар таххан барар эбит. Ол ата тугу эрэ оҥорор, тугу эрэ уларытар, тугу эрэ хамсатар кыахтаах буолар эбит. Бу муударайдарын көрөрө. Онтон үһүс туохтара тугуй диэн, три диэбиттэрин үһүстэрэ туох баайыный диэммин дьэ көрбүтүм, хайаатар даҕаны киһи буочарын көрөллөр эбит. Онон ааҕа олорон киһи оо пахай туохтаҕына ха ытар сиригэр чугаһаттыы уохтар эбит миигин ити компьютерга киирэн хаалбыппыт отой тоҕуһуон хас эрэ сыллаахтан киирдэхпит дии биһиги машинка курдук туттабын конечно ол онно буочарбыт туохта онон ырыктык көрөллөр уонна каллиграфияҕа ити суруйууну кытай норуота билигин да бырахпакка олороллор эбит тоҕо диэтэххэ бу суруйуу киһи илиитинэн суруйуута Мунньук били чыычаах тумсунан тоҥсуйар курдук буолбатах. Эптэ киһи токуйдур кыаҕын кытта, киһи иэйэр кыаҕын кытта быһаччы ситимнээх диэн. Киһи буочарынан кинилэр кини хараахтарын уонна бу киһи төһө үлэһит киһи буолуон сөбүй, төһө бэрээдэктээҕий, эппит тылыгар төһө турарый эҥин диэн кини буочарыттан үрдээн тириэнэйдим. Бу муударайдарын көрүлэ. Вот, онон буллаана ити туох олохтоох баҕайы көрүүлэр эбит диэн мин толкуйдуубун уонна оттон ааҕыы диэҥҥэ эттибит биһиги ааҕааччыны иитии бу киһини иитии диэн вот киһи бэйэтин мэйиитин өйүн-санаатын тугунан ол аата программалыырый бу мэйии диэн сүрдээх дьылла эптэ программаҕа угар курдук мин төһөнөн хайдах дьарыктанабыный төһөнү ааҕабыный, ханнык хайысханы мин интэриэһиргиибиний, ол онтукайбар тугу гынарым, хайдах тугу ааҕарым, тугу суруйарым, тугу толкуйдуурум бүтүннүүтэ дьапталҕаланан иһэр эбит компьютерга программаны угар курдук уонна онтукайым мин бу күннээҕи олохпор дьайар буоллаат. Вот. Онтон мин бу оҕобун аахтарыахпын баҕарар буоллахпына туохтан хаҕалыыбыный? Бу ханнык кинигэни ылан, хайдах ааҕан, эҥин ону сүбэлиигин да? Оттон ити кыра оҕо, оттон этэн кыра детсад саастаах кэмнэригэр холобура бу литература диэн дьиэҕэ кинигэ бар буолуохтаах. Кинигэ суох кэригэр оҕо хайдах да ааҕааччы буолар кыаҕа ити биирэ. Иккиһэ эн төрөппүттэр уонна дьиэҕит эбээлэр, эһээлэр холобура биһиги оҕолорбутун кытта олоробут баар буоллахтарына уонна кинилэр ааҕыыны сэргиир, ааҕар буоллахтарына оҕо биллэн турар эмиэ ол эйгэҕэ салгынын иҥэринэр. Оборо сылдьар кини. Үтүктэр буо дии. Да. 19 сүүрбэһис үйэ хаҕылыннаҕа педагогтар бары этэллэр. Киһини киһи ииппэт, киһини эйгэ иитэр. Биир да кинигэтэ суох, эбэтэр кинигэни үрдээх куһаҕаннык небрежно ол диван анныгар иҥин сытар буоллаҕына, оҕо эмиэ оннукка үөрэнэр уонна наадыйбат. Онтон эн тугу гынаҕын? Кини. ону үтүктэр. Били үлэ суруйа сылдьан докторскайга олороммун кинигэ бөҕө кыстааммын олорорбун кып-кыра билигин тохсуска үөрэнэр сиэним арай биирдэ көрбүтүм. Биир өттүгэр эһэтин кинигэлэрин медицинаны, биир өттүгэр мин кинигэлэрбин уурбут уонна дьэ хыбыс-сымыйанан онно олорор. Тугунан үгэйиибин. Копирование. Уонна иккис ити эйгэҥ баар буолуохтаах, иккис өйдөөтүн өйдөөбөтүн ити киэһэ былыр-былыргыттан вечерние сказки диэн ити үрдээх суолталаах эбит. Отой кырэрдэҕинэ, эн кырэрдэҕинэ итини көтүтэн кэбистэххинэ, кырэрдэҕинэ аахпат буоллаххына, бу начальнай кылааска бастакы сүһүөх оскуолаҕа киирбитин кэннэ ону төннөрө сатыырыҥ үрдээх уустук буолар. Но онно да төннөрүөххэ сөп. Ханнык баҕарар сааһыгар, оҕо ханнык баҕарар сааһыгар оҕо литературанан интэриэһиргэтиэххэ сөп диэн биһиги холобура билигин кафедраҕа көрө сылдьабыт. Онтон ол гынан баран маассаба маннык көрдөххө ити ааҕыахха наада оҕоҕо. Ааҕыахха наада, аахпыты кэпсэтиэххэ сөп, да бириэмэ онно хаалларыахха наада, туох туһунан аахтыбыт, тугун тириһиргээттиҥ, туохтан үөрдүҥ, кими абааһы көрдүҥ, саһыл үчүгэй дуу, бөрө үчүгэй дуу, эһэ үчүгэй дуу диэн ол нуучча дуу, ол саха дуу, эбээн үҥкүү литературатын араарбаккын. Холобура, мин ааҕааччы быһыытынан бэйэбин сыаналанан көрдөхпүтүнэ, биһи хаҕана бу нуучча нулу остуоруйата эҥин диэн буолбатах, ол сахалыы тылбаастаммыт үс эһэ эҥин баар этэ. Ону омугунан хайаабакка иһин биир итиннэ дьэ Машенька хайдах өй диэн, Машенька хайдах куотта диэн, дьэ онно тэбис-тэҥҥэ хайыыр курдук диэн, ити иһигэр киири диэн киһи олоҕу эмоциятынан ылынар. Кыра оҕону саха литературатыгар маннык чугаһатаары туохтан саҕалыахха сөбүй уонна ханнык хас саастарыттан? Хөп отто химмир хити кэмтэн хаҕаланар, хепте кыра эрдэҕиттэн биллэн турар. Билигин ити айар табичик кинигэ издательствота итинҥэ үрдээх улахан болҕомтону уурар, онон биһиги үрдээх махталлаахтык кинилэргэ сыһыаннаһабыт тоҕо диэтэххэ ити ааҕыы суолтатын өйдүүр буоланнар кинигэ бөҕөнү таһаараллар. Таабырыннар хомуурунньуктара диэн, остуоруйалар хомуурунньуктара диэн, аудиозаписьтаах остуоруйа диэн, оннук аны көннөрү ааҕар кинигэ уонна дьэ били урукку кинигэлэр курдук буолбатах иллюстрация иҥин бөҕөтө ону таһаба туһанан төрөппүттэр ирдэһэн тордоһон сылдьаннар итини баарды гынан баарды гынан диэн тыл бар ол эбэтэр кыһаллан болҕомтоҕо ылан диэн оло баарды гынар буоллахпына мин куруук хатыланан кэлэ туруохтаах ханнык баарар дьайыы хатыланан кэлэ турар буолуохтаах оччоҕуна олоҕуран киирэн барар ону аахтым Хассын тугу ааҕабытый? Эн бүгүҥҥүттэн, онтон онно тугу ааҕабытый? Мин кинигэ буллум, эҥин диэн улахан событие оҥоруохха наада дьиэ иһигэр. Оччоҕуна били кырачаан оҕо хайыыр. Онтон били кыра кылааска тиийбиттэрин кэннэ биллэн турар учууталтан үрдээх улахан тутулуктаах, онно төрөппүт тирэх буолара эмиэ өйдөнөр. Ону оттон үчүгэй баайдык үлэлиир учууталлар бааллар. Ааһа, кыаммат учууталлар үрдээх элбэхтэр. Ити дьиҥинэн үрдээх хомолтолоох тоҕо диэтэххэ кыра кылааска үлэлииргэ учууталлары Черниговская Татьяна Владимировна этэр кыра кылааска отой маастар учууталлар үлэлиэхтээхтэр диир. Тоҕо диэтэххэ маастар учууталларга үөрэммит дьонтон бу орто сүһүөххэ даҕаны бэлэмнээх оҕо таххар диэн ол аата ону маны билэр диэн буолбакка именно бу иитиллиитэ, иэйиитэ, чувствота, эмоцията иитиллибит оҕо таххар диэн, туох эрэ кэрэҕэ тардыстыылаах оҕо таххар диэн, холобура, тинник теория бар. Механически үөрэппэккэ эрэ бу эмпатиятын иҥин Да, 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 ити эмпатия диэн сопереживание диэн, ол эбэтэр бу тэбистэҥҥэ литературный геройдары да, Мин бэйэм аттыбар баар дьону да кытта кинилэр иэйиилэрин, кинилэр настырыанньаларын, кинилэр олоххо көрүүлэрин оҕо көрө үөрэнэр эбит. Холобура, ити литература кыра эрдэҕиттэн сыстыбыт оҕо эн ырайгыттан, хараххыттан туохтан үөрдүҥ, аһа, туохтан санаарҕаатыҥ эҥин диэн литературнай геройга ити кыракый кэпсээннэргэ, кыра кылаастарга даҕаны геройдар настырыанньаларын туруктарын да ону хантан биллиҥ диэн ханнык тылга ол саһаһытары кини үөрбүтэ да бу ханнык туохтан көстөрүй эҥин диэн итигирдик уопсайынан өрүү ааҕыыга киһиэхэ эргитэн иһиэххэ наада киһиэхэ эргитэн иһиэххэ наада ол айымньы форматыгар суруйааччы туттубут ньыматыгар эҥин буолбакка. Киһиэхэ, киһи ылыныытыгар, киһи чувствотыгар, иэйиитигэр эргитэн иһиэххэ наада. Оччоҕуна оҕо өйдүүр бу уус-уран литература олох туһунан эбит диэн. Олоҕу ойуулуур эбит, киһи араас сыһыанын ойуулуур эбит, киһи иэйиитин мин хомойдум, Да, наһаа ынырык Ити Суорун Омоллоон Ороһоостуба киэһэ диэн наһаа үчүгэй кэпсээннээх. Ол кэпсээни холобура ааҕан бараннар оҕолор туохтууллар хайдах оннук буолуон сөбүй? Аҕата кинини эдэр сылдьан улаатыннарбыт. Ол аҕатын билигин да кырдьан кыаммат түөһэйбитин кэннэ хотоҥҥо киллэрэн сытыарар дии. Ону сиэнэ бу Ороһоостуба алаадьытыттан киллэрэн биэрбитигэр өссө мөҕүллэрди. Ону оҕолор возмущайся гыналлар. Это очень хорошее возмущение. Тоҕо? Ол аата кини олоххо итинник ситуацияҕа уже билэтэргэ дылы билиҥҥи тылбытынан вакциналанар. Вот. Ити курдук айымньы иһигэр киллэриэххэ наада. Аһыналлар. Эһэтин аһынар, эһэтин көрөр, эһэтин туруорар, өссө этэр, мин эһэ ирээппиттэн сарсыарда эмиэ алаадьы киллэриэҕим диир. Бэйэтэ иһиэбэт, уурунан кэбиһэр. Ити сылдьар. Ааҕыыга оҕону тардыы диэн уонна ааҕыннан оҕону иитиити. Иитиити. Онтон арай бу интервьюбутун көрөн баран маннык уончалаах оҕолоох ийэ арай чэ оҕобун ааҕарга үөрэтиэм диэн буолар да туохтан аҕалыырый арай оҕото айпад эрэ көрөн бара олорор тугу хаһан да ким да тугу да аахпат ийэтэ инстаграм көрөр аҕалара танка оонньуур оҕолоро эмиэ айпадтаммыт бу туохтан хаҕалаан ханна баран дуу тугу атыылаһан ханнык кинигэни ааҕыахтарын иһин улахан оҕолорго уже. Дьэ ити бу социумҥа буола турар проблеманы барытын үчүгэй байдык манна мин түмэҥҥэ манна мин иннибэр ууран биэрдиҥ туйара. Да, ол социумҥа буола турар кыһалҕалары барытын биһиги хайдах даҕаны били хампарытар ону маннык туоруур кыахпыт суох. Ол гынан баран холобура ити сиэннэр эҥин үөрэнэр кылаастарыгар мин бара сылдьабын. Бара сылдьабын. Онтон ол кыра эрдэхтэринэ иһин ону киллэрэллэр, оттон улаатан киирэн бардахтарына улаханнык ону били туохтаабаттар тоҕо эбитэ буолла билбэтим кыра эрдэхтэринэ бараҥҥын онно ааҕыы суолтатын туһунан төрөппүттэргэ ото биирдэ иккитэ эмиэ көрсүһэ сылдьыбытым оҕоҕут дьоллоох бу Вот дьоллоох буолуон баҕарар буоллаххытына. Оҕоҕут киһи буолуон баҕарар буоллаххытына. Ону билиҥҥи төрөппүттэр даҕаны билиҥҥи туохпутугар бырастыы гын иирээки баайы өйдөөх-санаалаах буолаллар. Дьэ мин коммерсант буолуом, мин атыыһыт буолуом, мин кыра сылдьан президент буолуом, эн отой улахан үөрэхтээх киһи буолуоҥ, хаччылаах үлэҕэ барыахха наада диэн. Төбөлөрө барыта оннук. Ол дьол буолбатах диэн этэ сатыыбын мин төрөппүттэргэ. Эһиги оҕолоргут үлэһит буолуохтарын баҕарыахтааххыт. Ханнык да уонна хас биирдии киһи айылҕаттан айыллан аналлаах төрүүр. Ол аналын таба тайаммыт киһи дьоллоох буолар. Ону таба тайанаргар кини туох нааданы киниэхэ? Төрөппүт Итинник бас-баттах оҕотуттан бэйэтэ ситиспэтэх да бэйэлэрин амбицияларын наһаа толоро сатыыллар. О дьэ мин дьиҥинэн отой бу экономист буолуохтаах этим, ону кыайан үөрэммэтэҕим, дьэ мин оҕом отой эбэһээт экономическайга үөрээн онон бүтэр, эбэтэр быраас буолаҕын онон бүтэр диэн. Суох, оннук буотах эбит. Дьиҥинэн, хас биирдии киһи айылҕаттан бэриллиилээх диэн этии. Ити урут оннук буолбатах, киһи одаренна сэҥин диэнин дьарыктанымаҥ ини психологияҕын тиҥҥэ репрессияны дьоннор психологтар репрессияламмыттар одаренность диэн генетический тип иҥин диэн Семеновтаах иҥин ол буоллаана дьиҥинэн оннук буолбатах айылҕаттан киһи айыллан аналлаах үөскүүр диэн ол олоҥхоҕо наһаа үчүгэйдик этиллэ сылдьар Дьэ олоҥхобут баар улуу. Этиллэ сылдьар үөһэттэн ыйаахтаан айан ону гыныахтааххын, маны гыныахтаах, айыы дьоннор айаарыҥаччылыахтаах, ол кыыһы кэргэн ылыахтаах, аналлааҕыҥ онно олорор иҥин диэн ото өссө анаан-минээн түһэрэр курдук этэллэр. Дьэ ити интэриэһинэй. Итини буоллаҕына бу художник буолуохтаах киһини быраас гынан кээһиллэр. Холобура, күһэйэннэр төрөппүттэр бу киһи дьылҕата тостон хаалыан сөп, эбэтэр били этэргэ дылы орто баайыылаах быраас буола сылдьыан сөп. Онтон кини баҕатын хоту ол уруһуй идэтигэр дуу, Эбэтэр хуоппарга да буоллун, это тоже профессия. Отой баҕатынан отинҥэ туохтуу-туохтуу барар оҕолор бааллар. Биир аймахпыт оҕолоро отой бэт кыратыттан айаннаан истэхпитинэ маннык эрийэн таккааччы. Ону бу тоҕо үрэди билигин наһаа үчүгэй хуоппар буола сылдьар бары категориятын баһылаан үрдээх үчүгэй хуоппар буола сылдьар киһи айылҕаттан ону өйдөөн көрүөхпүтүн наада. Аамай главное бу орто дойдуга киһини киһи быһыытынан иити киһи киһилии буолуутугар биһиги үлэлэһэ сатыахтаахпыт уонна кини ол идэтийиитэ биллэн турар ол айылҕаттан бэринитин иһиллиэхтээхпит биһиги иһиллии сатыахтаах төрөппүт учуутал эмиэ ону иһиллии сатыахтаах онтон ону били күүстэринэн оннук маннык хайысхаҕа быраҕан кэбистэххэ биллэн турар киһи ортоһуор үлэһит буола сылдьыа онтон чахчы били тугун таба тайаммыт дьоннор биллэн турар отой муҥутуур сайдан бара тураллар дии олоххо элбэх итинник холобур онтон биһиги ити кафедраҕа токуйдуубут ону Икки сылын араа өттүгэр өссө толкуйдаабыппыт биһиги арааһата тугу эрэ тэрийдэхпитинэ сатаныһы маассаҕа таххыахха наада быһыылаах, төрөппүттэри кытта үлэлиэххэ наада быһыылаах, баҕалаах төрөппүттэри кытта диэн. Ти билигин эмиэ пандемия бүттэҕинэ тэриниэхпит диэн оҥосто сылдьабыт. Ол курдук ити Саха гимназиятыгар биир үрдээх талааннаах учуутал бар, эмиэ хаастаах буолан баран үрдээх талааннаах ол учуутал бу оҕону сахалыы саҥарарга Төрөөбүт тылыгар төннөрөргө, именно той нуучалыы эттэххэ, возврат к родному языку үрдээх үчүгэйдик оҥорор. Ити феноменальный, отой чахчы этэргэ дылы тугу точканы булан баран дьарыктана сылдьар. Кини ити зум нөҥүө билигин оҕолору нуучалыы баран хаалбыт кырачаан первый класска киирэллэр, Мин саха гыныахтарын баҕараллар, саха оскуолатыгар анньыһан киирэллэр. Онтуйбут буола оҕолорбут хата хаҥырбаттар, учууталлар туохтарын бөҕө этэллэр, отой нууча гынан бараҥҥыт аҕалбыккыт диэн. Чэ оннук ол төрөппүттэр киниэхэ тахханнар зум нөҥүө кини туохха үөрэтэр? Дорҕооҥҥо үөрэтэр. Сахалыы дорҕооннор. Дорҕоону саҥарарга Онтон ол дорҕоону саҥарар бэйэтэ технология методикалаах, ол методикатыгар киирдэҕинэ оҕо ааҕыытыгар даҕаны, суруйар дьоҕуругар даҕаны отой сүрдээх үчүгэйдик хамсанан киирэн барар эбит. Ити ол учууталы кытта кыттыһан ол учууталы кытта бииргэ үлэлээн уонна биһиги бэйэбит ити творческай, когнитивнай тыл ис тугар уйулҕатыгар киирэр методикабытынан дьарыктыыр туох эрэ тэриммит киһи диэн отой бүк баҕа санаалаахпыт. Оннотон хайдах буолар? Оччоҕунатон бэйэм биһи кафедрабыт үлэһиттэрэ ити ааҕыннан да тылынан да дьарыктанар методиканан дьарыктанааччылар итинҥэ балачча бэлэмнээхтэр диэн этиэххэ наада. Оччоҕуна иһин тугу эрэ аһаатар аҕыйах этээрин эрэ мин волонтердуу аҕыйах дьоҥҥо оҕо ыччакка оҕо оҕолорго көмөлөһүөхпүтүн сөп этэ диэммит. Онтон ити ол кафедра иһинэн биһиги ити тыл да учебниктарын, литература учебниктарын уонна култуура Саха Республикатын норуоттарын култуурата диэн учебниктары оҥорбуппут отто билигин үлэлии тураллар, үлэлии тураллар. Ол гынан баран методикатыгар киириитигэр кэлин бу биһиги туохпутун кафедра салаатын, педагогика салаатын бүтэрбит оҕолор балачча таһымнаахтык үлэлииллэр диэн этиэххэ наада. Ол гынан баран итиҥҥэ эмиэ хамсатыы наада, хамсатыы наада диэммит толкуйдуубут. Итиҥҥэ туох буолла дии Эппиппин өссө төгүл хатылыыбын. Ааҕааччы, учуутал бэйэтэ эмиэ улахан ааҕааччы буолуохтаах. Билэ этэргэ дылы уус-уран литературанан тыына сылдьар, онон оҕолору умсугутар. Кини бэйэтэ таптаабат, киһи бэйэтэ таптаабатыгар, киһи бэйэтэ билбэтигэр, киһи бэйэтэ сопереживание, эмпатия диэбитин дии, бэйэтэ ол оннук кыайан киирбэтэҕин хайдах даҕаны үөрэнэн үөрэнээччитигэр тиэрдэр кыаҕа суох. Тиэрдэр кыаҕа суох. Ити нөҥүө бэйэтэ ааспыт буолуохтаах. Итини тэрийээччи, итини салайааччы, оҕону үөрэтээччи, ааҕыынан дьарыктааччы. Аныгы учууталлар учуутал хайдах буолуохтааҕый, ханнык хаачыстыбатын маннык бэйэтигэр булан. Уонна маннык оҕолорго оҕолору кытта үлэлиир диэн улахан үлэ буода. Ону хайдах буолуохтааҕый аныгы учуутал? Оҕолору үчүгэйдик үөрэтэр курдук. Уонна туох маннык сибиһин оҕолор мээнэ кэлэллэр дии педагогика маны киириэххэ эрэ диэн да. Ону ханнык оҕолор киириэхтээхтэрий, тугу өйдүөхтээхтэрий? Онно педагогическай специальностька барарга бараары турар оҕолор. Икки тыыны бердиҥ бытта. Бастакыта буоллаана хайдах буолуохтаай учуутал диэн. Оттон ти аан дойду үрдүгэр үрдээх саамай икки сүрүн идэ баар диэн этэллэр. Ол учуутал уонна быраас киһини эмтээччи диэн. Биирэ киһи өйүн-санаатын, уйулҕатын, иэйиитин кини куоһаан таһаарар буоллаҕына, медиктэр, быраастар бу киһи этин-сиинин, чэгиэнин көрөллөр диэн. Вот. Онтон учуутал диэн, учуутал диэн бастатан туран, итиҥҥэ Россия үөрэхтээһинэ үрдээх үчүгэйдик билигин хайыһан эрэр учуутал иитээччи буолуохтаах. Иитээччи, иитээччи. Учуутал оҕону кытта бу аан маҥнай өйдөһөөччү, оҕо өйүн-санаатын, оҕо толкуйун, оҕо переживаниетын кини үрдээх үчүгэйдик көрөн, ол онно көмөлөһөн, ону тускулаан, ону халайан, оҕо уратытын таба тайанан, ол өттүнэн сайыннаран киирэн барыахтаах. Билиҥҥи үөрэхтээһиҥҥэ, педагогикаҕа ити эмиэ киирэн эрэр диэн этиэххэ наада. Ону нуучалыы этэллэр, холобура, үрдүк үөрэх систематыгар индивидуальная траектория образования диэн. Да. Онон биһиги университеппытыгар ити олоххо киирэн эрэр. Студент бэйэтэ талан буурдукутугун хайыахтаах диэн. Онтон эһиил аны хайын биһи арыйыахтаахпыт саха тыла уонна тьюторство диэн. Тьютор диэн өйдөнөр дии, сопровождающий били оҕону үөрэх иитии процеһыгар туохтааччы диэн аттыгар сылдьааччы, көмөлөһөөччү, индивидуально оҕону кытта үлэлээччи диэн суолталаах. Дьэ түһүрдээх улахан наадалаах. Бу тьютор холобура билигин биһиги үөрэхтээһиммитигэр сайдыан наада. Учуутал, мин куорат учууталларыттан сөҕөбүн, Уонна сорох түгэҥҥэ сүрдээҕин аһын-аһыныыбын 42, 38 эптэ первый класска киирэн олорор буолаллар. Оҕолорбун атаарсааччыбын. Ону дьэ бу учуутал иилээн-саҕалаан аахтарыахтаах, уруһуйдарыахтаах, киһи оҥортуохтаах. Киһи оҥоруохтаах, самое главное киһи оҥоруохтаах. Киһи буолбут киһи, киһилиитэ уһуктубут киһи эптэ үөрэҕи ылымтыа буолар. Онтон киһи быһыытынан хайда эрэ туора анньыллыбыт. Киһи быһыытынан туора минуһу истибит оҕо ол били наһаа элбэх проблемаланар. Итиннэ холобур курдук мин Шалва Аманашвили туһунан киһи барыта билэр, кини ахтыытыгар суруйар, мин үөрэхпэр туох этим диэн. Кыамматтар ахсааннарыгар сылдьыбытым диир. Ону миигин куруук үҥсэллэр, аҕабыт сэриигэ баран хаалла диир, ол баран хаалбытын кэннэ мин саамай улаханнарабын диир уонна дьэ суумкабар двойкалары соһон аҕалабын ийэм ытыыр этэ диир. Онтон бу сэттискэ дуу, ахсыска дуу үөрэнэ сырыттахпына, мин онтон наһаа үөрэбин. Мин литература учууталларын уопсайынан аймахтарым курдук саныыбын. Аха, литература учуутала кэллэ диир, ол Грузия литературатын учуутала диэн. Ол кэллэ уонна дьэ миигин «Шалва, оставайся после урока» диэтэ диир. Оо, опять диэн уонна дьэ маамаҕын ыҥыраҕын, оннук киэҕэ, ону утары көрдө уонна «Шалва, ты очень хороший мальчик. Ты, оказывается, я вижу, диэбит, ты умеешь сочинять, ты можешь сочинительством заниматься, диэбит. Все, ити этиттэн мин олоҕум тостуларыйбыта диир. Оскуоланы бүтэрэригэр с отличием бүтэрэр. Вот в чем загвоздка. Эми эмоция кэллибиппит утуйар. Вот, онтон мин уларыйан хаалбытым. Туох сатаннын сатамматын. Оҕо бэйэтин интириэһин көрөн. Да. Хуруй да хуруй, хуруй да хуруй буолбутум диир. Онно онно туохтуур этим диир, онтон удовольствие ылар этим диир, учууталым сэргиир этэ диир. Вот, онтон дьэ биһиги дьиэбитигэр ол дьол кэлбит этэ. Биир учууталтан. Вот итини өйдүөхтээхтэр учууталлар хайаатар даҕаны хас биирдии үөрэтэр оҕолорун тугун отуорун алдьаппат туһугар кыһаллыахтаахтар. Кини баҕар кыамматын, кини баҕар сатаан аахпатын, таблицу ити умножение баҕар наһаа эрэйинэн ыллын, киһи тус-туһунан. Чэ холобура, ол Черниговскай наһаа үчүгэйдик этэрэ. Хайдах киһи бу слону туох үҥкүүгэ үөрэтиэн сөбүй диэн. Ити эн иннигэр слон олорор диир. Кини анала тойатын диир. Онтон бу эн көрдөххүнэ туохха да туга суох, талаана суох диэҥҥин көрөҕүн, онтукаҥ улуу музыкант олорор диэн. Вот. Бетховен илиитин төһөтө таһыйбыттары, хептаһатаан оонньообоккун диит. Но он стал Бетховен. Вот киһи айылҕаттан туохтаах. Вот итингэ буоллаана аны киһи толкуйдуур кыаҕар искусство суолтатыгар ол Черниговскай этэрин мин наһаа сүрдээхтик сөбүлээн истэбин. Ону буоллаана бу хаас эмиэ бигэргэппиппит, бигэргэппиппит ити Хомус Уйбаан конференциятыгар диэххэ, билин кини мин арыйан кэпсиим. Кини Эйнштейн этэр. Он очень плохо играл. Но только любил, со скрипкой ходил. Дьэ били үлэтин үлэлии олорон сулбойон туран скрипкалыыр ынныр куһааннык тыатар ону баллааны этэллэр ну перестань пожалуйста ух ух мин кулгааҕым иэдэйдэ давай диэн ону хаҥарбат үһү ону олорон баран онтон эппит музыка мне помогает думать Вот. Онтон ити хомуһу хайаан баран хомус Иван Егорович Алексеев конференциятыгар мин бу хомус туһунан тоҕо маннык этэллэри ону көрүүһүбүн саха литературатыгар хомус туһунан айымньы үрдээх элбэх отой норуот айымньыта кытта баар онтон дьэ сыыйа-баайа Өксөкүлээххэ баар онтон сыыйа-баайа Алампаҕа баар эргийэн кэлэ турар онтон Семен Даниловка баар Иван Гоголевка баар дээн кириһинэй бүттэ онтон аха Иван Егоровичка эттим мин хомус уопсайынан литератураҕа тугун туһунан кыттан суруйуохпун баҕардым уонна ол айымньылары аахтым уонна үрдээх интэриэһинэй баҕайы факка тиийэн кэллим Иван Егорович бэйэтин ахтыытыгар Студенны сылдьан кинилэр ити хомус ансамблын хайыыллар, тэринэллэр, хахалаатыр үөрэнэ сылдьан. Уонна хайыр фестиваль буолуохтаах, ону хомуспут суох диэн. Ону ити Мэҥэ Хаҥаласка хомусчут Лукаҕа таххар уонна ус ус аатын умнан ус киһи атаххар уонна таххан баран биһи ансамбл тэрийэн эрэбит ону миэ хэттэ ду хастык хомуста оҥорон биэриэҥ ду оҕолор бу хаччыларын хомуйан ыттылар төлүөхпүт диэн ону хөп чээн миэ көмөлөс диэбит ону көмөлөспүт ону үчүгэй байды оҥорбут ону ол маастар уус эппит Уйбаанча маны дьэ бар хомустаргын ыл уонна хаччыны ылбаппын студеннартан диэбит эн маны ит оҕолор оонньоотуннар наһаа үчүгэйдик уонна көрөөр эрэ бу хомуһунан дьарыктаннахтарына хомустуу сылдьар буоллахтарына үөрэхтэрэ ото үчүгэй буолуохтара диэбит ити туох ичэрий Вот. Ол аата киһи музыка ити искусство киһиэхэ киһи толкуйдуур кыаҕар, киһи айар кыаҕар, киһи өйө-санаата арылларыгар, киһи толкуйа маннык салаллан киирэн барарыгар суолтатын ол хомус ууһа Уйбааҥҥа эппитэ. Кырдьык диэн этэн ол ыстатыйатыгар суруйар Иван Егорович. Ол онтон кэлэр сайыҥҥы сессияҕа ол хомус ансамблыгар сылдьыбыт оҕолор бары үрдээх үчүгэйдик экзаменнарын туораабыттара диэн. Онон ити дьиибэ курдук биһиттэхпитинэ ис дьиҥэр үрдээх наадалаах. Ону хайаан бараммыт кафедраҕа этэбит этэбин. Чэ оҕолорбутугар барыларыгар хомускутун булуна сылдьыҥ үөрэхпитигэр үчүгэй буолуохпут. Дьэ онон түбүстүөрэ хомустуохпун бэйэм хомус сакаастаабытым. Уонна ону ханна баарый бу оҕолорбут суохтар халгыны харбыы сылдьабыт. Уох, бу экран нөҥүө билигин. Ото зумунан даҕаны маны ансамблыахха иһин Ишен баайы. Ол кып-кыра бэриллибит бириэмэбитигэр үөрэхпитин кэпсэтэ сатыыбыт. Үөрэхпитин кэпсэтэ сатыыбыт. Онтон манна иһигэр үөрэнэ сылдьарбытыгар оттон перемена киирэллэр, уруок кэнтэн киирэллэр, кафедра куруук аһаҕас. Дьэ хомустаан дыргытыы этибит буолла биһиги. Ол Дьэ, ити дьикти феномен, ити сылдьар. Онон оҕолорго ити оҕону хайыннарарга, саха оҕотун хайыннарарга, оттон нуучча оҕолоро эмиэ оонньууллар, үрдээх уолталаах ол скрипка Эйнштейн туохха ылларарый? Вот мне помогает думать. Вот. Онон ити искусство диэ үрдээх наадалаах дьыала. Наадалаах уонна кэскиллээх. Онтон ааҕыы, мин өйдүүрбүнэн, киһи үчүгэй литератураны ааҕыахтаах. Мэйигиттин тугунан аахтара хатаһыдьаатый? Диэн студеннарбыттан ыйытабын. Ханнык айымньыны ааҕа билигин диэн экран нөҥүө олорон диэн ол аата онон аһата сылдьаҕын да аха онон аһата сылдьабыт дииллэр оо ол аата үчүгэй дьэ аныгыс көрсүһүүгэ онно эн туоҕу ордук сэргээбиккин эйиэхэ тус бэйэҕэр тугу биэрбитин ону эмиэ миэхэ онтон сынньалаҥмытыгар кэпсээриҥ диэн оннук кэпсэтиилэри ыытабыт биһиги Махтал, махтал. Сүрдээх туох содержательнай туох кэпсэтии буолла дии нууччалыы эттэххэ. Аха.